Vannoi muntina um tahsan chate jouse le devotion ana ngai jing ka viewers ho jouse tujingkah jong avelin nabonchauvin jingkah pha salam kahin pe kit uvin ahi. Chule tuni kho hoitah eimusah uva, devotion audio semthei le ngaithei dinga phat pha hoitah eipeu Pa Pathen chu thangvahna le vahchoina sangpen jong ipe kit uvin ahi. Tuni November nisim 8, 2025 Saturday nikhon jong Doctor S Changloiyin ana jih hiche huhhingna kipana thupha hi ana ngaicheh kit ta dingin muntina um tahsan chate jouse le devotion ana ngai jing ka viewers ho jouse i Pakaiu Jesu Christa minin tepna sangpen kahin nei kit uvin ahi. Chule tujingkah a Bible a kona ina simdoh diuva ideisah u chu ahile, Ecclesiastes bung 1 chang 9 chang 10. Athupi, tulai khang mite achesa khang hoa kihil ngai. Tun Bible toh kitoh a tekahna thugil tahte ho ana ngai pan kit taute. Chapang khat in apu tehse jah a, He pu, masang nangho khanga chu iti nahin jou u hinam? Computer umlou, mobile umlou, TV umlou, internet umlou, car umlou, video games umlou, atin ahile, apun adonbut in, Tupa, tulai nangho hindan, taona umlou, kikhotona umlou, nu le pa jabolna umlou, jachatna umlou, themjilna umlou, kijabolna umlou, kitahna umlou, jou le nalsei ija gel lou, khangvang ana hipoi. Keiho kum 1940 apat 1980 sunga peng ho hi tulai khang dinga achaina khang kahiuvin, chule mi hampha jong kahitauve. TV kavepouvin, khojin geiyin kakichemun, mi tahtah kahet ho toh kakichemun, kadang u achah le, tulai haja kilhi thengthu tui hilou, tui long kadonun, khon khat na mi li in theitui kadonkhom vangun, kadammo pouvin, ipi kaneh vangun, kathao pouvin, kengkiva kalhai le vangun, ima kati pouvin, damtheina din lou ima atumin kaneh be pouvin, kanu kapa teu ahou lou vangun eingailouvin, seimasa louvin kaloi koma kakholai lengun, nehthei anei jouseu kanekhom un ahi. Lim kikapdoh jong black and white lim ngen kana mang vangun, asan a-eng lhingset suhmil theilou ngailutna thusim lim chun aumin, keiho chu anu apa seingai khang achaina ho kahiuvin, chule namphu a achate seingai nu le pa masapen jong kahiuve. Keiho tobang atam tapoi, hijeh chun keiho a konin kihilun, ajeh chu chomlou kah a hiche khang hi kichai loi ding ahitai, atipeh e akiti. Leiset hi niseh in akikhel jingin, eiho din akikhel iti jouseu hi thil thah danin akihen ahi. Hinlah, eiho dia thil thah iti ho jouse jong abona aumsa ahijeh a, miching hon ahin mudoh jiu ahi. Akimudoh thei kiti chu ahelou lai ho dia thil thah ahivangin, mutheiya ana koipa ding chun thil thah ahitapoi. Thuhilpan asohsa thil chu hung soh kit ding ahi. Akibolsa thil chu kibol kit ding ahi. Vannoi pumpia hin thil thah aumpoi. Mihon ven hikoma thil thah aume atiuve. Ahivangin hiche jong hi masang, ipen masang peh uva sohsa ahitai, atin ahi. Thilsoh jouse hi eiho dia kihilna ngen ahijeh in, achesa ahitai tia thilpha ho paimang louva kihilna neiya phat kikhelsah pa hetdohna neijoh aphai. Tujingkah a Pathen thugil tah te ho ana ngai jouse Pathen in ibonchauvin phatthei boh tauhen. Chule, hitobang audio ihin sem kit kah seuvin jong, i-umna cheh uva Pathen in damna eipeh cheh tauhen. Tujingkah dingin hichan a chai kit taute, kakipah e.